E wonnerschéinen gudden Owend. Mat e bësse Verspéidung si mer dann elo awer do mat eiser Rentréessendung nom Summer. D'CGDL, déi heuteg Creos, mussen wéint den Ufuerderunge vun der Zukunft hir Haaptzouliwwererleitung vun 220 Kilovolt op 380 Kilovolt eropsetzen. Zënter de siechzeger Jore gëllt Heeschdref als Haaptverdeelungsstatioun vun der Héichspannung. Déi néideg Ëmbauaarbechten un der Infrastruktur stoussen elo awer net iwwerall op Begeeschterung. Wat et domatter op sech huet, gesi mer elo an eisem éischte Reportage. D'Buergermeeschtere vu Steesel a Luerenzweiler, Jos Roller a Jean-Pierre Klein, haten zesumme mat hire jeeweilege Schäfferéit op eng Pressekonferenz invitéiert, fir op déi rezent Pläng vun der Creos an der domat verbonnener Onzefriddenheet vu béide Schäfferéit opmierksam ze maachen. Ulass ass de Bau vun enger neier Héichspannungsleitung an enger neier Transformatorestatioun, déi vun 220 Kilovolt op 380 Kilovolt eropgefuer gëtt. Leschteres ass vun der Creos um Heeschrëffer Plateau virgesinn. D'historesch Ufäng ginn an den Ufank vun de siechzeger Joren zeréck. wou op engem Areal vun 3 Hektar d'Transformatorestatioun mat hirer kompletter Infrastruktur wéi Wunnengen, Garagen erriicht gouf. Vun Heeschdref sinn 220 Kilovolt op de Rouscht fir den Norden an op Schëffleng fir de Süde verdeelt ginn. An enger Zäit wou d'Bebauung an den Uertschaften net esou dicht war, wéi et an der heuteger Zäit ass. Dëst ass an de siwwenzeger, achtzeger an nonzeger Jore bis haut drastesch an d'Lut gaangen. 1994 koum du eng Recommandatioun vum Ministère, d'Héichspannungspylonnen net méi sou no bei d'Haiser ze bauen. Gesetzlech war eng Distanz vu 4 Meter awer nach ëmmer erlaabt. Wéint den Ufuerderungen an der Zukunft mussen d'Héichspannungsnetzer vun 220 Kilovolt op 380 Kilovolt gehuewe ginn. Dës Leitunge sinn awer net méi iwwert engem Wunngebitt autoriséiert. Et sinn déi verschidden Ongereimtheeten, déi deenen zwee Gemengepäpp net aliichten. Fir Kloerheet an Explikatiounen ze kréien, war Televisioun Steesel mam Buergermeeschter Jean-Pierre Klein op déi jeeweileg Siten kucken an huet sech op der Plaz d'Situatioun erkläre gelooss. Hei ass de Site, dee mer virgesinn hate fir eventuell de Recycling Center opzeriichten, dee jo effektiv doniddnen am Duerf stéiert, deen net op der richteger Plaz ass. Et ass bei der Uelzecht, et ass och nëmmen eng provisoresch Autorisatioun do drop. Well hei hätt de Recyclingzenter wierklech gutt geleeën, no bei der Nordstrooss. Et hätt een en och kënnen begréngen, ronderëm e planzen, dass en esou wéineg wéi méiglech visibel gewiescht wär an et wier och vum extremste Punkt vun der Gemeng net ze wäit gewiescht. Dat si 5,3 Kilometer gewiescht, déi mer gemooss hunn. Op anere Plazen ass den, sinn déi interkommunal Recyclingzentren vill méi, vill méi wäit ewech vum leschten Usager. An hei hu mer dunn awer d'Autorisatioun, fir deen unzeleeën, net kritt, leider net kritt. Lei wieren och d'Terrainsfro éischter méiglech gewiescht ze léisen, quitte dass een hei hätt missen Echangë maache mat Proprietären. Et wier awer duerchaus méiglech gewiescht, fir hei e flott, flotte Recyclingcenter unzeleeën. An da hätt een och kënnen hei, wat och deelweis begréisst ginn ass, de Service forestier intercommunal kënnen ariichten. Hei hu mer dunn d'Autorisatioun net kritt an duerfir wonnert et äis, fir 45 bis 50 Ar keng Autorisatioun ze kréien, dass et awer elo esou einfach sollt sinn, fir um Plateau hei um Steeseler, um Heeschdrëffer Bierg, pardon, fir do en Areal vun 12 Hektar ze verschandelen, fir doduerjer, fir do den Transformatorestatioun opzeriichten, wougéint se elo am Duerf op der Grenz tëscht Steesel a Walfer oder Heeschdref a Walfer. Walfer maximal 3 Hektar huet. An do maache mer och Appell besonnesch un déi gréng Ministeren, datt se eis sollen hëllefen, fir och, vue datt mer och d'Utilitéit vun der ganzer Operatioun agesinn. Mir sinn och frou, wéi gesot, datt déi Leitungen am Duerf iwwert d'Haiser ewechkommen, mä datt mer awer sollen hei de Bierg esou vill wéi méiglech schützen an déi nei Statioun, wa se sollt kommen, esou no wéi méiglech bei d'Nordstrooss ze kréien, datt äis den Heeschdrefer Bierg net total freck mécht. Jo, heihinne sollen dann déi nei Leitungen, déi 380 Kilovolt Leitungen, laanscht d'Nordstrooss erof op Lorentzweiler goen, iwwer den Dall laanscht d'Bréck, fir op den Hënsdrëfer Plateau ze kommen, iwwer den Hënsdrëfer Bierg, iwwer de Steeseler Bierg, fir dann weider zu Bartreng unzekommen, fir engersäits op wéi gesot, op Bartreng ze kommen an op där aner Säit nërdlech fir op de Rouscht ze kommen. Lorentzweiler, dat muss een elo verstoen, dass déi Lorentzweiler absolut net frou sinn iwwer dat, wat se elo kréien. Si hate bis elo kee Problem mat deene Leitungen. Si kréien déi elo dohinner. Duerfir ass och de Conseil relativ opbruecht doriwwer, an zu Recht. A mir sollten awer och do versichen, fir esou wäit ewéi méiglech déi Gemeng do an och d'Steeseler Gemeng iwwer de Plateau, fir déi esou vill ewéi méiglech ze verschounen an ze versichen, fir déi ganz Leitungen an de Buedem ze kréien, fir datt se net gesi ginn, zumindest datt se esou ageriicht ginn, datt och do d'Landschaft esou wéineg wéi méiglech verschandelen. Mir hunn an den nonzeger Joren, uganks nonzeger Joren, mat Erfolleg gestridden, fir d'Nordstrooss net op de Steeseler Plateau ze kréien, well dee vierge nach war. An elo géinge mer eppes zouloossen, wat eis dee selwechten Effet hätt. An dat ka jo net sinn, datt och dee Plateau ganz verhunzt gëtt duerch de Bestand vun deenen Hochspannungsleitungen, déi elo virgesi si fir dohinner geluecht ze ginn, gezunn ze ginn. Duerfir soll och eng Alternativ gesicht gi fir ze kucken, ob keng aner Méiglechkeet an der Géigend hei besteet, fir dat esou wéineg wéi méiglech schadlos ausgefouert ze kréien. Dat sinn déi puer Punkten, déi mer och der Creos zoukomme gelooss hunn, fir ënnersicht ze ginn, ier se fir de Public ginn. Fir, dat sinn 3 Punkten, dat ass éischtens fir de Site hei um Bierg ze verleeën, esou no wéi méiglech bei d'Nordstrooss, zweetens fir d'Leitungen esou wéineg ewéi méiglech visibel ze maachen an drëttens fir och de Steeseler Plateau esou wäit ewéi méiglech vierge ze loossen, dass deen net och erëm nach weider verschandelt gëtt. Dat géing eis déi ganz Géigend erëm verschandelen. Wéi gesot, mir si selbstverständlech frou, dass déi Leitungen iwwert déi bewunnte Siidlungen ënnen am Dall verschwannen, wat jo e groussen Avantage ass. Mee mer mussen awer och derfir suergen op där aner Säit, dass dat, dass den Ersatz duerzou, dass den Ersatz duerzou esou wéineg wéi méiglech, wéi méiglech Schued mécht an der Landschaft. An dat misst jo awer och duerchaus ze maache sinn, mam gudde Wëlle vun allen implizéierte Parteien, wéi de Ministèren, déi involvéiert sinn, ganz besonnesch de Ministère vum Environnement, de Ministère vun der Energie an och de Landwirtschaftsministère, déi sech awer och musse Suerge maachen, de Verloscht vun den Akerbauflächen, déi elo vun de Baueren, vun der Landwirtschaft genotzt ginn. Elo si mer um Steesel-Hënsdrefer Plateau, deen och ganz vierge nach ass, esou wéi ech elo grad gesot hunn, datt mer 1990, uganks den nonzeger Joren, derfir gestridden hunn mam Stat, fir d'Nordstrooss net heihinner ze kréien. An elo ass virgesinn, datt déi Hochspannungsleitungen, déi iwwer den Dall doniwwer ginn, datt déi sollen eropgezu gi vum Bouferbierg op den Hënsdrefer Steeseler Plateau an da géif dann deen dee selwechten Effet bréngen wéi d'Nordstrooss deemools, an datt dee ganze Plateau hei dann zerschnidde géif ginn an och zerstéiert géif ginn. Dat wëlle mer och net zouloossen. An och erëm e weideren Appell un d'Creos an un déi zoustänneg Acteuren, fir äis do ze hëllefen, datt dat Bild hei Bleift et esou wéi et ass, dass et esou wéineg wéi méiglech verstallt gëtt. An dass mer sollten versichen, fir de Câblage do am Buedem ze maachen an esou no wéi méiglech bei de Bësch, dass dee Plateau hei och erhale bleift, esou wéi en elo do läit, fir wierklech schued och, dass op der heier, der heier Situatioun dat Ganzt och géing. Dass hei d'Landschaftsbild géing verstallt ginn, dat wëlle mer och absolut net zouloossen. An och do erëm eng Kéier e weideren Appell un déi zoustänneg Instanz, fir eis ze hëllefen. Souwisou mussen am Kader vun dem ganze Projet Etüde gemaach ginn, wat d'Ëmwelt ubelaangt, d'Gesetz vun 2008 iwwert d'Incidence environnementale. Mer mussen och dem Waassergesetz Rechnung droen, mussen dem Quelleschutz kucken. An duerfir waarde mer op déi Autorisatiounen, déi solle kommen. An ech géing och mengen, dass déi esou verstänneg géingen ausfalen, fir em Landschaftsbild Rechnung ze droen a fir dat Bild esou wäit ewéi méiglech erhalen ze loossen. 90 Joer konnt d'Madame Helene Faltz wierklech bei beschter Gesondheet feieren. Eis Kamera war mat derbäi. 90 Joer huet d'Madame Helene Faltz, an dat bei beschter Gesondheet, gefeiert an am Krees vun hirer Famill zu Heeschdref am Schlass. 72 Joer zréckdenken, den Dokter Franz Krampen ass bei äis heem komm, deen hei d'ganz Géigend betreit huet, deen, wou all Mënsch mat him déck zefridde war, dee wierklech vill Guddes hei geleescht huet, war iwwregens dunn nieft Dokter Beringer, mengen ech, déi Zäit nach zu Wallerfann de Generalist hei, deen net nëmmen zu Wallerfann an zu Steesel bekannt war, mee an der ganzer Regioun, dee bis op Lorentzweiler an d'Plage fir do op d'Kopplecht gaangen ass, dee wierklech, hie war och nach een, deen ech soen, muss 20 gebuer gewiescht sinn, wou den Enrôlé de Force fir Falls, wou ech oft ganz flott Gespréicher mat him hat an och heiansdo mol gestëppelt hunn. An deene Géigesätz, déi sech fir d'Famill erëmgespillt hunn, hie war net grad ëmmer e bloen Tëllech, war e Blotang, mee zielen ech herno eng Anekdot, déi mer eng Kéier passéiert war mat him zu Steesel, zu Wallerfann am Cabinet médical, zielen ech dat herno, dat passt elo net grad heihinner. Jiddenfalls, d'Hélène war och sportlech täteg, dat och dat, wat et esou jonk gehalen huet, Madame Faltz. Grëndungsmember vum Tennisclub vu Walfer, 19 Joer laang Presidentin dovun, déi ëmmer floréiert huet, Fern, ech mengen du hues och géint se gespillt oder mat hinne gespillt? Si hat besser gespillt wéi s du. Ok. Si war och Member vun der Croix Rouge, laang Member vun der vun der Croix Rouge Sektioun zu Walfer an do dernieft awer och am Timberveräin, an deem Timberveräin vu Walfer, dee ganz vill an deene Städ, um Steeseler Timberveräin zesumme geschafft huet, do do hu mer eis dann ëmmer erëm nees erëmbegéint um Enn vum Joer a bei deene Festlechkeeten, bei de Feierlechkeeten, déi zesummen organiséiert gi sinn. Voilà, do gesi mer, wat fir eng Aktivitéit dass d'Madame Faltz während hirem ganze Liewen hat. An dat huet s'och jonk gehalen. Ëmmer a Beweegung, ëmmer a Gedanken, Reflexioune gemaach an alle Richtungen, Sport, sozialen Engagement. An duerfir soe mer och haut allegueren als Steeseler Gemeng villmools Merci fir dat Engagement, wat se hat, an och fir d'Familljen, fir déi Engagement, wat se mat hirer Famill hat. A mir sinn och frou, dass se haut an dësen Zäiten esou gutt hei zu Heeschdref um Centre, um Site vun den Altersheimer opgehuewen ass, wou ech jo zesumme kämpfe mat der Duechter, fir alles hei an dat richtegt Lot ze kréien. Ech weess net, wa mer esou virufueren, wou mir zwee enke landen. Je nodeem wéi de Paul fält, gesäit dat net ëmmer ganz gutt aus. Mä mir hunn elo och nach en De Gehilfe heihinner kritt, deen eis och nach assistéiert, de Claude Marino, deen och hei hëlleft, de Site verschéineren. An da wësst Dir, wat fir eng Polemik dass mer déi lescht Zäit haten. Mee an deem Zentrum ass d'Madame Faltz ganz gutt opgehuewen. Nach ëmmer leit eis Kultur wéint dem Covid 19. Mir weisen iech elo en Ausschnëtt aus dem Kultursall vu Steesel, aus dem Cabaret mam Julien Arpetti an Jemp Hoscheit. Presidentin vun der Kulturkommissioun, erkläert. Fréier. Den Owend ass et fréier, fir deen een sinn et véierzeger Joren, deen aneren fofzeger Joren, deen aneren sechzeger Joren. Den Owend hu mer dann de Jhemp Hoscheit hei mam Jules Apetti a si presentéieren eis vun de sechzeger Jore bis haut. Een zäithistoresche Réckbléck, dës Kéier net politesch, wéi mer vun hinne gewinnt sinn. Si weisen eis, de Fortschrëtt geet virun an awer lafe mer dem Fortschrëtt hannendrun. Dir wësst jo, wéi et ass, Dir kaaft Iech en neien Handy a moar ass e schonn net méi aktuell. Ech hunn zum Beispill doheem nach en alen Telefon vu menger Bomi an dee geet nach ëmmer. Bon, pardon, lo war ech e bësselchen nostalgesch ginn. Also wéi gesot, den Owend kréie mer hei e bësselche vu fréier presentéiert, awer net opgewiermt, mee opgekacht mat Aktuellem. De Jhemp Hoscheit an de Jules Arpetti hunn déi Texter zesumme geschriwwen an de Jules Arpetti wäert dat mat als Gittarist dann och musikalesch ënnermolen, mat Songen a mat Oldien. Mir kennen se, well 2017 waren se jo do ënnen am Kulturhaus Laval-Tudor an et war esou ee grousse Succès, dass ech nëmmen denken, a wann ech scho kucken, déi vill Leit, déi den Owend schonn hei zur Dier erakomm sinn, dass et erëm e grousse Succès gëtt. Op jidde Fall freeë mir ons an ech hoffen, dir, déi dat dann elo am nodréiglech kuckt, dir freet iech och op e bësselche Wuertwitz, op e bësselchen Ironie, awer och op Nostalgie. Also ech soen, ech begréissen an ech maachen d'Bün op fir de Jemp an de Jules an fir iech dobaussen e bësse Freed beim Kucken. En emportant le duvet qui était en lit un beau matin Et ce n'est qu'une fleur nouvelle et qui s'en va vers la grêle Comme un petit radeau frêle sur l'océan Ça prévient comme un bateau qui revient et soudain il y a mille coquilles de noix sur ton chemin qui résonne et c'est très bien et ce n'est qu'une tourterelle qui reviendra à tire d'aile en emportant le duvet qui était en lit un beau matin et ce n'est qu'une fleur nouvelle et qui s'en va vers la grêle comme un petit radeau frêle sur l'océan nananana ce n'est rien tu le sais bien le temps passe ce n'est rien. Also eng vun den intiimste Kommunikatiounen, denke wéi mer kleng waren, Bon, dat waren déi Kommunikatiounen mam Beichtpapp. Also wa mer eis Sënne beichte gaange sinn, wann de Kaploun dech dann gefrot huet. Wéi vill Mol hues du un Keusches geduecht? Tja, dann hu mer him der e puer gekréckelt. Dat waren eis éischt Fake News. Nee, nee, dat ass jo awer kloer, aus Angscht ze vill Bouss-Gebieder opgebrummt ze kréien. Et weess dach mol kee méi haut wat e Beichtstull ass. Haut gëtt et Kreationisten, déi hunn eng What's-App vun der Firma Credo Soft mat dem integrale Sënneregëster. Halleluja! Online mam Jesus! An dann den Ecran mat den Hänn upaken. No all ageloggte Sënn läscht eng himmlesch Hand deng Sënne net analog, Jemp, mee héchst elektronesch. Komm, d'Leit hänke genuch iwwert hiren Tabletten a Laptoppen. Kuck, stell der mol vir, du misst haut de Kanner erklären, wa mer schonn e bëssen anno dazumal sinn, du misst haut de Kanner erklären, wat eng Schifertafel war. Oder e Griffel. Gah, erënners de dech nach un den Tafelschwamp? Den Tafelschwamp, vun deem ech ëmmer gemengt hat, de Schoulmeeschter hätt e frësch aus dem Mier gefëscht. An un eise ronnen. Fiichten, rëffege Plastiksschwämmchen an deem ronne Plastiksdëppchen. Wann s de dat opgemat hues, dann huet et gemëffelt, wéi wann s de virun engem Mount eng Dose sténkeg Strëmp mat vermuuschtem Zéiwekéis dra gedruddelt. Oh, Jules, hal op, eng gutt Dosis Nostalgie! Voilà, bal wéi beim Proust. Wien d'Madeleine an den Téi gezappt huet an nach zousätzlech dee Iiiit, dee quiitschegen oder Iiiit jiipsege Klang vun engem Griffel op enger Schifertafel, de Sound vun de Swinging Sixteens. Ech erënnere mech nach un de Geroch vun Eau de Javel. A menger Primärschoul op den Toiletten, wou et immens no Propretéit gestonk huet. An déi Fra, déi se ëmmer gebotzt huet, hat bal ëmmer eng Zigarett am Mond. Ech erënnere mech un déi Wonnertafel, wësst Der, op déi een eppes drop geschriwwen huet an dann drun zéie konnt. An da war erëm alles verschwonn. Dat misst ee kënne mat Deeler vu sengem Liewe maachen. Ech erënnere mech u mäin éischten Negerkuss, deen ech giess hunn. Du Rassist! Oh pardon. Du mengs en Homme de couleurs-Kuss. Ech erënnere mech, wéi mäi Schoulmeeschter mech Tutebatti genannt huet. Tutebatti. Ech hätt ni geduet déi Zäit, dat dat Lëtzebuergesch wär. Ech hätt geduet, et wär Dänesch oder Finnesch oder iergendwéi esou eppes. Also mir kënnen dat jo mol elo mat de Leit probéieren. Sou, weess de, sou mat Är Erënnerungsdous op, schéi lues. An? Riicht der se? Riicht der se net? Déi Wichs vun ärem Klassesall. De Schweess vun ärem Noper. Spiert der se? Spiert der se? Déi éischt Pout. An déi éischt an d'Akaul. Oder un d'Könnigwasser. 47 11. So, da muss mech geckeg maachen. Eh jo. Tout un univers dans une tasse de thé beim Proust. Froen ech mech, wat wa sensitiv Erfahrunge léisen dann esou géint 2050 nach Erënnerungen u fréier aus? Bei der Enkel méi spéit. Haut huet een dach alles am Smartphone gespäichert. Ass da elo haut tout un univers dans un étui en plastique? Eis Kanner erënnere sech vläit net méi un Téi an u Madeleine. Se gi och net alleguer Schrëftsteller. Awer si erënnere sech nach ganz bestëmmt un de Geschmaach vu Gummibärercher, vu gegrillte Marshmallows a vun engem Stéck Quetschentaart bei der Boma am Altersheim. Ok, awer wat de Geroch ugeet, dat gëllt fir kleng a grouss. De Geroch dee ka keen op esou engem Smartphone späicheren, dat gëtt et net. Wat mengs du dann mam Fortschrëtt? Wat? Dat kennt nach alles. An der Cloud! Oh, der op Vreck! An der Cloud an néierens eng Fënster fir ze lëfte mol. Ma dach, wann ee Windows installéiert huet. Nee, komm, komm, mat enger Wollek verzitt sech jo awer de Geroch, gell? Weess de u wat déi haut iwwer Tablet a Laptop gebéckte Kanner sech a 40 oder 50 Joer nach ganz bestëmmt erënnere wäerten? Wësst der dat? Un hir Aen a Réckeproblemer, déi se dee Moment wäerten hunn. An un hiren Tinnitus. Well se all mam Kopfhörer an den Oueren opgewuess sinn. Also wann s de deemools e Walkman, déi Zäit, he, e Walkman ophas, he, an du hues net gläich geäntwert, wann een dech eppes gefrot huet, dann huet et geheescht. Hues de Stëpp an den Oueren? Hues de Stëpp an den Oueren? Jo! Krus als Äntwert. Dobäi haten d'Doktere virun deene geféierleche Kapplauschterer gewarnt. Kapp? Kapplauschterer, wat ass dat Kapplauschterer? Ass dat e Psychiater oder wat? E Kapplauschterer? Ech menge Kopfhörer. Ah, Zukunft op Lëtzebuergesch, richteg. Ah, de Soundtrack an deen Ouer. Eng richteg Revolutioun. Do hat nach keen Coffee to go, mee mir haten awer schonn déi Zäit Music to go. An da koum den Discman, erënnert der iech nach? An de Game Boy. An et huet keen Genderfuerscher gefrot, Firwat gëtt et da keen Discwoman? A firwat gëtt et kee Game Girl? An deng éischt modern Schreifmaschinn, dat war och keng Sister, ne? Mee eng Brother. If you're going to San Francisco, be sure to wear some flowers in your hair. If you're going to San Francisco, you're gonna meet some gentle people there. Oh, for those who come to San Francisco, summertime will be a loving there. In the streets of San Francisco, gentle people with flowers in their hair. All across the nation, such a strange vibration. People in motion. There's a whole generation with a new explanation. People in motion. People in motion. Oh, for those who come to San Francisco. Be sure to wear some flowers in their hair. If you come to San Francisco, summertime will be a loving there. Dat war eis Emissioun fir haut. An eiser nächster Emissioun gi mer op d'Schoulrentrée 2021 an a weisen iech e Reportage iwwer déi vill diskutéiert Ofrappaarbechte beim Heeschdrefer Schlass. Ech soen dem CNA nach eemol Merci fir d'Archivmaterial vun der CGDL. An iech soen ech Merci fir d'Nokucken a bis an zwou Wochen.